Avant même sa naissance, son avenir avait été scellé dans les cendres d'un pacte interdit. Le village d'Assandé n'aimait pas parler du passé. Les anciens détournaient les yeux quand on évoquait le nom de Massandjé, et les enfants étaient menacés de malédiction s'ils s'approchaient de sa case, au bord du marigot. On disait qu'elle avait pactisé avec les esprits pour qu'on ne l'oublie jamais. Massandjé n'avait jamais été comme les autres femmes. Belle, fière, insolente parfois. Elle riait fort, dansait jusqu'à l'aube, et choisissait ses amants comme d'autres cueillent les mangues mûres. Puis un jour, elle tomba enceinte, d'un homme dont elle ne dit jamais le nom. Cette nuit-là, un éclair déchira le ciel. Le grand fromager du village fut foudroyé. Une chèvre accoucha d'un agneau sans yeux. Et Massandjé, seule dans sa case, murmura à l'enfant encore dans son ventre. « Tu ne seras jamais comme moi. Toi, je vais te protéger du désir des hommes, du mal et des promesses menteuses. » Bougie une naissance dans le silence. Quand Yaba naquit, aucun chant ne retentit. Pas de fête, pas de bénédiction du griot. Juste un regard vide dans les yeux de Massandjé, et une unique phrase murmurée aux esprits. « Prenez ma beauté. Prenez son avenir. Mais laissez-la en vie. » Elle l'éleva dans l'ombre, la peau toujours couverte de pagne, les cheveux tressés à la va-vite, le regard fuyant. Et quand Yaba eut 13 ans, elle commit l'irréparable. Une nuit sans lune, Massandjé fit chauffer de l'huile, fit asseoir sa fille devant le feu, et sans trembler, versa le liquide brûlant sur le dos de l'enfant, en murmurant des incantations que seul le diable aurait osé écouter. « Aucune main ne te touchera. Tu seras libre. Invisible. Inatteignable. » Coquille enroulée met le silence à une mémoire. Yaba grandit. Le village l'évitait. Les garçons la pointaient du doigt. Et Massandjé vieillit, devenant une silhouette fantomatique, murée dans ses prières et ses remords. Mais ce que Massandjé avait voulu fuir, revenait. Car chaque année, à la saison sèche, un homme étrange posait les pieds dans le village. Toujours vêtu de noir. Toujours silencieux. Et chaque fois, il posait une seule question. Est-elle prête? Et chaque fois, Massandjé répondait. Encore une saison. Encore une nuit. Mais cette fois, il n'attendrait plus. Quand il franchit les portes du village, le vent se mit à parler. Le soleil tombait derrière les collines lorsque l'homme en noir fit son apparition. Il ne ressemblait pas au voyageur ordinaire. Ses pas ne soulevaient pas de poussière, et ses yeux semblaient faits de verre fumé. Les anciens qui le virent s'inclinèrent malgré eux, comme si une force invisible leur avait tordu la nuque. Massandjé, posté devant sa case, pâlit. « Tu es revenu ?» souffla-t-elle. L'homme ne répondit pas tout de suite. Il regarda autour de lui, balayant le village d'un regard qui fit taire les enfants, puis ses lèvres remuèrent. Elle a l'âge. Le poids d'un serment oublié. Massandjé sentit son cœur se tordre. Elle avait toujours su que ce jour viendrait. Des années plus tôt, quand Yaba n'était qu'un bébé, elle avait fait un pacte. Pour sauver l'enfant d'une mort certaine, elle avait promis quelque chose, ou plutôt quelqu'un. Yaba. La brûlure n'était pas qu'une folie de mère. C'était une protection, un sceau que même les hommes ne pouvaient briser. Mais elle savait que ce sceau n'arrêterait jamais l'homme en noir. « Je ne te donnerai pas ma fille, dit-elle d'une voix tremblante. Ton choix est déjà fait, Massandjé, répondit-il avec un sourire lent. Tu as échangé sa vie contre ta honte. Et je viens réclamer mon dû. Le regard de Yaba. Yaba, qui écoutait à travers une fente du mur de paille, sentit un frisson parcourir son dos cicatrisé. Pour la première fois, elle vit sa mère pleurer. Et cette vision brisa quelque chose en elle. Elle comprit que son passé, ses douleurs, ses nuits de larmes n'étaient pas des erreurs. C'était une dette. Une dette qui portait son nom. Le village murmure. Cette nuit-là, le vent hurla entre les cases. Les vieilles femmes jetèrent du sel aux quatre coins de leur foyer. On disait que l'homme en noir venait chaque décennie, marquant les âmes perdues. Et maintenant, il était là pour Yaba. La proposition du diable. Avant de disparaître dans les ombres, l'homme en noir laissa tomber ces mots. Demain, quand le coq chantera, ta fille devra me suivre. Si tu refuses, ce n'est pas elle que je prendrai, c'est toi. Puis il s'éloigna, sans bruit, laissant derrière lui un parfum de cendre. Massandjé resta figé, les mains tremblantes, fixant le feu qui s'éteignait.
Et dans ce silence lourd, Yaba prit sa décision. Quand la vérité éclate, elle ne sauve pas, elle dévore. La nuit avait avalé le village. Pas un chien n'aboyait. Pas un tam-tam ne battait. Même les étoiles semblaient retenir leur souffle. Dans la case de Massandjé, la lumière d'une seule lampe vacillait. Yaba, les yeux rougis par la peur et la rage, faisait face à sa mère pour la première fois non comme une enfant, mais comme une femme. Une femme marquée. Une femme trahie. Tu as vendu ma vie, maman. Je t'ai sauvée, Yaba. Tu devais mourir à la naissance. Ton cœur ne battait pas. Il l'a ramené. Et en échange, j'ai promis de t'éloigner des hommes, de t'éloigner du désir. Je t'ai protégé de lui. Tu comprends? Yaba secoua lentement la tête. Non. Tu t'es protégé toi-même de ta propre honte. Ce feu, ce n'est pas pour moi, c'est pour effacer tes hauts péchés. Feu l'appel du feu. Au cœur de la nuit, un tambour solitaire retentit. Boum. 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 Ce n'était pas un son humain. C'était un appel. Un rappel. Le pacte était vivant. Massandjé se leva soudain, comme possédée. Ses yeux étaient vitreux. Elle prit une natte, une corne remplie de poudre noire, et ouvrit la porte. Il est temps, Yaba. Jamais. Mais Massandjé n'était plus elle-même. Quelque chose parlait à travers sa bouche. Si tu ne viens pas, il prendra ce qu'il veut. Et tu sais ce qu'il veut? Yaba recula. Il veut ma douleur. Bougie la cérémonie interdite. Le marigot était éclairé par un cercle de torchers noirs. L'homme en noir attendait, vêtu d'un pagne rouge sang, les pieds nus dans l'eau. Il tenait un miroir. Un miroir brisé. Yaba. Regarde. Elle s'approcha. Lentement. Le miroir reflétait non pas son visage, mais celui de sa mère jeune, belle et enceinte. Elle t'a condamné, pour qu'on ne voie jamais que tu étais l'enfant du prêtre de la ville. L'homme qui l'a laissé pour épouser une femme blanche. Yaba sentit sa gorge se nouer. Elle vit alors la vérité. Ce n'était pas un pacte pour la sauver. C'était une vengeance. Une rage transformée en feu. Une malédiction par héritage. Balance le choix impossible. L'homme en noir tendit alors un couteau couvert d'écritures anciennes. Tu as deux choix. Tu me suis, et tu deviens ce que ta mère a voulu fuir, une femme libre et dangereuse. Ou tu la pardonnes, et tu continues à vivre ici, défigurée, enfermée, oubliée. Yaba regarda sa mère, agenouillée, murmurant des prières aux esprits, et elle tendit la main. Je ne veux ni fuir, ni rester. Je veux savoir. Elle prit le couteau. Se coupa la paume. Et dit. Je brise le pacte. Nuage avec tornade le souffle des ancêtres. Un vent noir balaya le marigot. Le miroir se brisa complètement. Massandjé hurla. L'homme en noir disparut, dans un éclair. Et au petit matin, le village retrouva une paix étrange. Mais Yaba, elle, avait changé. Épilogue, l'éclat sous la peau. Des années plus tard, les enfants d'Ascendé parlent encore de la femme aux cicatrices dorées. On dit qu'elle a fondé une école. Qu'elle soigne avec ses mains brûlées. Et que dans la nuit, parfois, elle murmure au vent des secrets que seules les mères comprennent. Elle ne s'est jamais mariée. Mais dans le cœur de tout le village, elle est devenue la femme que le feu n'a pas pu détruire. Étincelle. Il y a des douleurs qu'on ne choisit pas. Mais il y a une dignité qu'aucune brûlure, aucun pacte, aucun homme ne peut voler.